Morning to you all. Sob manu bi bhal ase koi kena akha kuri ase. Moi la naam tu Tokato V Chishi, General Secretary, Rising Youth, RPP laga ase. To moi etu leaflet apni khan ke share kura tu, etu Central Government, Ministry of Rural Development, Government of India, aro Nagaland State Rural Livelihood Mission, RD Department, Government of Nagaland laga ase de. To etu tu ki ase koile tu, etu tu free skill training ase, hotel industry laga, tourism and hospitality sector laga. To khali etu training te tu maiki khan he loi, 10 pass and above. Aro etu training tu free ase, kha la, boha laga, bed hobi, mattress hobi, uniform hobi, kam hobi, sob moi khan free dibole ase. To apni khan bi china jana manu borta thakibo, bosti te kitab nopori kena thakibo, nohole to pura mon jale bi baba ma para financially napara bi thakibo pare. To morom para apni khan la student khan nohoishe koile to bosti te ghor manu khan la WhatsApp group nohoishe koile to apni khan la area te morom para etu leaflet share kuri dibi koi kena request kuri ase. Aro etu to training institute tu genuine ase. Aro moi he in charge kuri kena ase. Location to 7 Mile te ase de, Chumukedima te. To apni khan ke request kuri ase, apni khan morom para etu share kuri dibi. Moi khan la buni khan ke training, free training pai kena kam pabole. Kam pa piche te bi moi khan tai khan ke tracking kuribo 1 saal tok. To chinta nai, safe hand te ase. To apni khan ke request kura tu, apni khan morom para share kuri dibi etu bhal khobor tu. Aro phone number thaka khan tu moi laga ase, moi la staff ekta la ase. Tai khan moi khan ke anytime call kuribo paribo. Moi khan tai khan ke guide kuri dibo. Aro apni khan ke bishi thanks in advance. Bhabna kuri ase ki apni khan maximum to maximum share kuri dibo etu bhal khobor tu. Poisa 1 taka bi noloi de, pura free ase de. Etu kam bi dibo aro 100% apni khan share kuri dibo koi kena bhabna kuri ase. Bishi thanks.